Райгуырӕн бӕстӕ Хуссар Ирыстон, никуыд дын бафсаддзыстӕм дӕ рӕсугъд фӕзтӕй, бӕрзонд хӕхтӕй, аив ӕрдзӕй. Уый зӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ эфиры нӕ радон алӕвӕрд цы сусӕг кӕнынц. Абон нӕ алӕвӕрды фӕлгӕтты балц кӕнӕм Билуртайы дзуармӕ. Хуссар Ирыстон хъӕздыг у йӕ хӕххон рӕгътӕй, кӕцыты бӕрзӕнд хизы 1000 метры онг ӕмӕ уымӕй бӕрзонддӕр. Уыцы бӕрзонд бынӕттӕй сӕ иу у Билуртайы хох, ис Дзауы районы Шихантуры хъӕуы сӕрмӕ. Нӕ исӕн къорд фӕззӕджы сфӕнд кодта Билуртайы хохы бынмӕ ссӕуын. Уыд хъарм бон ӕмӕ нӕ ныфс бацыд, кӕй нын бантысдзӕн ӕвӕстиатӕй бынатмӕ фӕхӕццӕ уӕвын. Фӕззӕджы хӕхты сӕрмӕ арв вӕййы бынтон сыгъдӕг, ӕмӕ дзы фенӕн вӕййы, куыд бӕрзонд хӕхты райдайӕн, ныгуылӕнырдыгӕй Эльбрусы хохы ихӕй ӕмбӕрзт цъупп, афтӕ йӕ кӕрон дӕр, Хъазбеджы хохы цъупп. Се хсӕн ирдӕй зынынц Хуссар Ирыстоны хӕхты бӕрзӕндтӕ, уыдонӕй дарддӕр та Цъӕйы комы хӕхтӕ. Ахӕм информаци бакӕсгӕйӕ сфӕнд кодтам нӕхи цӕстӕй фенын ӕрдзы ацы рӕсугъддзинад. Фӕцыдыстӕм дард фӕндагыл ӕмӕ схӕццӕ стӕм мӕнӕ ахӕзӕн рӕсугъд бынатмӕ. Фӕлӕ ууыл нӕ балц нӕ фӕцис, уымӕн ӕмӕ нӕ хъӕуы Билуртайы дзуармӕ, кӕцы ис уӕртӕ уыцы бӕлӕсты хсӕн. Амӕ размӕ йӕ фӕндаг ахафтой, фӕлӕ йӕхӕдӕг куыд уыдут, афтӕмӕй уӕддӕр у зынцӕуӕн, тынг цъыф бынат у. Тӕхулӕфгӕ цӕуӕм, фӕлӕ уӕддӕр нӕ балц дарддӕр кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ нӕма нӕ бахӕццӕ стӕм Билуртайы дзуармӕ. Ацы ран дон фӕндагы бахордта, фӕлӕ нӕ уый дӕр нӕ бахъыгдардта, цӕмӕй дарддӕр нӕ фӕндаг акӕнӕм, бынатмӕ бахӕццӕ уӕм ӕмӕ бынаты нӕ куыст саразӕм. Билуртайы кувӕндонмӕ дӕр йӕ фӕндаг у зын ӕмӕ дард. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, бӕрӕгбон банысан кӕнынӕн сӕдӕгай адӕм ӕд кувинӕгтӕ ӕмӕ зӕрдӕбын куывдтытимӕ схизынц ацы кувӕндоны бынмӕ. Ацы сыгъдӕг бынаты кувӕндонӕй адӕм рацӕуынц нахуыр тӕлмӕнтимӕ, раст сын цыма йӕ хорзӕх балӕвар кӕны, райсынц дзы уды сыгъдӕгдзинад ӕмӕ уӕлвонг ӕнкъарӕнтӕ. Ацы сыгъдӕг бынатимӕ баст ис цымыдисон фӕзынд. Табуйаг хъӕды алыварс зӕххы змӕлы, цыма йӕ быны ис дур, кӕнӕ хъӕдын пъол, йӕ бынмӕ дзыхъхъытӕ. Фӕзӕгъынц ма, зӕгъгӕ, сыгъдӕг хурбон, ардыгӕй хуссар-ныгуылынырдӕм ма вӕййы Сау денджыз фенӕн дӕр. Хуры тынты цыма чысыл кӕсӕн ферттивы, уый хуызӕн. Цыдыстӕм Билуртайы дзуармӕ ӕххуысгӕнӕг уӕд Ирыстоны адӕмӕн се ппӕтӕн дӕр. Дӕ бынмӕ куыд дзӕбӕхӕй цыдыстӕм, хофтӕнӕн дзӕбӕхӕй цы баххуыс кӕной, алыхатт дӕр дӕ бынмӕ нӕнизӕй сысӕм, куыстӕй дӕр мӕ, къабӕзтӕ дӕр мӕ, гас Ирыстон дӕр иууылдӕр дӕ бынмӕ дзӕбӕхӕй сыссӕуой. Фӕдзӕхст нӕ уаз нӕнизӕй, нӕ мастӕй. Иуыл бӕрзонд зӕрдӕвӕццӕгӕн мӕнӕн адджын срадтай нӕнизинӕтӕй мӕхсо зӕгъӕд. Мӕнӕн ххуысгӕнӕг у. Deutsche Bende postam sobatbune. Bir söjor nokta salta mofta bozdu ne mokka boydissa. Turyo modudi. Mesezim litresin bene praxi. Mesezim reşter organizasyon. Challenge miavdone stodak kotte jaba khela gay sorostu svertima ventura soluverin. Vilagaje dis Железničkov. Vettem bene bozdu. Soju verti. Petok verti petnoskopi irtashori. ما جاش خصوصا برت كنت ما ما نرفوسم شو صاروا يقول شو ما وضعنا في دست سرم تشكولا ما نوش طرف طريت تشان يزات ترجمة أفتي استاب خطبة بوزيت تموت زي نيجان النبي باخذ قطي صورت يفوت بينوجي ما إلى فاسيفات تشديات تفرو درنا سكوت ولا قوش تايب شروع خنديس مايو أرزل دي بخروفتا ما يسر دخ مرشا خدتا كنتو أخفى برديس ما طوقت يو داس متر ما سبع جد ما نيجي كنتو نيجي Sabrne festival nici saltă nici nici o sabă nici nici kutto. Ma xaga fitun fazu ya bene. Ma fetjog yullar jurtu zaptomi korto osirtom korto kanser bolti bardon dam domi guvendu sorostui. Gergot am şedest kost am şedest sikot am şedest kleb gomendar niş mikko kuzota is miavdu şedest. Hola mikko gandar no se totjan khichano dis khumsartan dekkog ugardan tanırtekko chi khontuya param ხიხოთამ ფანჯამ მოხანეხსაზამ. Მუგუთ ყავსაჯთან კუდ რაძრთუი აფთამაი რაღოძვარ ამა ბილურთაძვარ ქარაძიმა ხორზენდესდე. Ortayı ხიხოიდმა ბოლს წოლომა მე ორდინცაი ნიჩი ზუ ნაისა ვოხტი მაი ვაყოთო ჩიჩილტ ჩიჩილტ ოდამე შევრატო на ვოხტი პორტერასა ჟურმა პრისობისკი ვლოცი. Вала შედესტ. Допустим, ма федесисун. Видар портинни ма колхозе тахчан кусак лагоди. Ма Roşadeste mağlama şu sum dom ma ko dom sum dom tokhni mana fendol jan ipri dom tokhno kanen ibun dom ni ma dom jor mashan man alla yoshadi olkan der ne bun bay wat fos bira dortuin naha tas se kottan ni kodi ma zar kuttom arek индер болханы бойдам сев хсабет тошдестам окуттом ярет самай оргастом май фаминос куттом сабумма Римо хсабет тошдестам аллозар хсабим бозостам рочум ачедест олкама хурата навдис май начидо рочум рочум тот май чедес жорма олчи дар яхиби ной кофто ирем бохма дар хурзлак савдис куваглак тажгон навди жергол цокру хурс куваглак годи вала кудол хор курс лагоди сету хурс куваглак ди мафет дар хурс то მე ბედონ ტომატო თავადესტე პოსტონი პოსტონი ტომატო სუბინო დის ჯერგოლ ცოკრო ჯერგოთა მა მოხ იუყა ნმოლესტამ მახსერმა ჯერგოთა იმა ბოთ ტფენგელ დარ საზიონ დარ იმავდი ჟა ჟორობუნ დარ იმა ირენ ბინოი დარ იმა ბოთ ბილუტო აი მოხყავ მანა ვიშე ვალოყავ მა ჯერგოთა ტონდილ დყავ ოდო ნახშან კუტიმა საკუბე აგოდი პოსტონი შოკრუ ჯერგოთა ხორზლაგოდი ხორსუგაგლაგოდი ხოსართან თო ჯერ თეთრუსტომ მითო უდუნაიმ კოფტო სიგონტუჯან ოსევინო კოფტო იუ რმო მიხოხონდი ხორზლაგვიდავიდა ნუნტო ვიდის კუბაკ ხიხოთან ტბუკოფტო სოტრიანი ოსონ კოფტო კუბალაკ თავდესტავდუნ ხორსკოფტი ხორზეტეკუნ ოჩიდე ხიფენგელ ოჩიდე ხიბინო ყომა ბონე ცოდაგი კუტო მე ბოფნოიტო სულთაი სევარტი დიკოგოზმა სოდაგი საკუტინა. Ebben velos nikubogusi, holgati mokan. Ma ju nazebelastan ichimnalto. Farajo tagar tettai studi mai sokoltom. Chamai dikokos tsugezoid. Chamai dorlkhatsen moqodoid. Jima akhraqtita badandas ma khagdar okoltun yorben nazebelastan fala tagar belos okoltom lektakuttom el bosujenan dijofechenan bizora gorosunan agman sa khoskuttom. So nay loska tetta nichikanan srogi wishqotto. Хуыцӕутты Хуыцаумӕ кувгӕйӕ, зӕдтӕ дауджыты нӕмттӕ аргӕйӕ, нӕ фыдӕлтӕ лӕмбынӕг кастысты сӕ алыварс ӕрдз ӕмӕ дунейы сконды хуызивӕнтӕм. Цыфӕнды тыхст уавӕрты дӕр ирон адӕм куывтой Стыр Хуыцаумӕ, ардтой зӕдтӕ дауджыты сыгъдӕг нӕмттӕ ӕмӕ сын уыдон дӕр ӕххуыс кодтой, хызтой сӕ фыдбылызтӕ ӕмӕ зындзинӕдтӕй. Уыдыстӕм Билуртайы дзуары бынмӕ. Йӕ хорзӕх уӕд не ппӕты дӕр. Не гъдау сарӕзтам, нӕ куыст бакодтам ӕмӕ нӕ балц фӕстӕмӕ ракодтам, уымӕн ӕмӕ ацы зын фӕндагыл фӕстӕмӕ цӕуын хъӕуы. Нӕ хӕдтулгӕ уӕлиау бынаты ныууагътам, уымӕн ӕмӕ ацы фӕндагыл нӕ хӕдтулгӕ не рхызтаид. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма мӕнӕ ацы схӕрдгӕнӕн у мастӕй рахиздзыстӕм хорз фӕндагмӕ. Хорз фӕндаг цы у, цъыф фӕндаг у, фӕлӕ раст фӕндаг уӕддӕр у. Кӕд нӕ рӕди, уӕд нӕ зын фӕндаг фӕстийӕ баззади. Ууыл нӕ абоны балц кӕронмӕ бахӕццӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.